O mangpli rokhe ngrok muitong manna phiaba ang sana nainai iNews ni ngai thangnai 2019 December talni sini borok rok kokjak bai kha bujak bai kha tokjak bai kha tamni hinba Citizenship Amendment Bill no जों कासावो aboni baino hasteni kona begna wo bang khorang tisalaika Citizenship Amendment Bill no tipra hastewo ta thepa thung anei tamni hinba 2014 December bisingo je borok barha kotor ni narni barha kotor bisingo hainai barha shoi bising thung hina ko sijaknai eba yasak jaknai abonono go selaya ngai tipra hastewo kabang majaga khorang tisalaika tei tabuk jara kasawi butango abo Supreme Court wo barha kotor kusuk dorbar nago tabuk jora kachawi tongo abonono belai khe naisinlaija na 31st October 2022 abono naisinlaija khaini hai barha kotor dorbar nago saklaina bagai tei abono muito khainai khe Act number 47 2019 Lok Sabha wo 10 December 2019 Rajya Sabha wo 11 December 2019 wo pass ngai abo tabok Supreme Court ko sawi tong ti prabai Assam ni ngai tamni hinba ti prabai Assam ni wan chogui nai wani nango abo laibuma hanai kaisa case khaijak kabang ma motharok no abono case khailai mani tongo Assam ni ngai Tripura ni ngai buhaino boba grabo haino ma haino case khaika phiaba abono busuk jorati case phanangi manai eba kasoi mannai Tripura habai Assam abo busuk jorati effect no abono naisinai jak 31 October 2022 ni sal no tinin rok okok ma phonok mane hike 31 October ni salo haini hai barha kotor dorbar nok kotor saklai phinai o Citizenship Amendment Act ni kasawi tongmani buzno abono naisina bagina bobagra thangsa kuijak katal deliwo a case rokno khananani sinani tei bone hani soi busarokno busronani tei busai mana bagai krengi tongdi iNews by Bureau Report iNews.